Oo. Natin yung ano. May, lan kukuha na nyo yun dito, yung darating yung una. Yung darating, lahat ng darating yun. Baka ko dyan kung sino hanggang gitna lang eh. Upo daw. Upo, ba't nakatayo si ma'am? Ma'am, upo ka ma'am. Si mama parang ano. Mukhang accuracy eh. Grabe, mahalo, nandaki yun. Anak na nga rin. May napapasapit niya, may napapasapit. Ay, punan yung picture, punan yung picture. May picture. Ay! Natalo kayo. Ma'am, ay! Kuna picture, kinakamayan. Batang ilong mo, batang ilong. Ay, premium mo. Parang sinabi ni Pera. Galing mo. Yan, in-underestimate nyo. Yan, in-underestimate nyo. Minalit nyo. Masama sa inyo. Minalit nyo yung tao.